M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye lero pa 18 Oktoba 2025 loweruka la Mulungu wa 28 pa chaka. Lero pa 18 Oktoba timachita chaka cha Luka Woyera wa Nthenga. Luka Woyera adatenga kuitendo kwake mphatso imene adali nayo yolemba kuti asunge bwino mthenga wabwino wa Yesu Khristu, kuti inu ndi ineyo lero lino utithandiza kutembenuka mtima, komanso uthandize mibado ina yobwera mtsogolo kuti nayenso imudziwe Yesu Khristu, idziwe Mulungu moyenera. Mawu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Timoteyo, mutu 4 ndime 9 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Modesta Mwale kuchokera ku St. Joseph Nguludi Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu a Muthenga Woyera akuchokera Muthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera, mutu 10 kuyambira ndime 1 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ochokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Timoteyo. Paja Dema anandisiya chifukwa chokonda zapansi pano, adapita ku Tesalonika. Kreske adapita ku Galatiya, ndipo Tito adapita ku Dalamatiya. Luka yekha ndiye ali ndi ine. Ukatenge Marko udzabwere naye kuno, chifukwa amene uja angathe kundithandiza pa ntchito. Ndidatuma Tikito ku Efeso. Pobwera unditengereko mwinjiro wanga umene ndidasiya kwa Karpo ku Troasi. Unditengerenso mabuku anga, makamaka aja azikopawa. Alexandro, misiri wa zosulasula uja, adandichita zoyipa kwambiri. Ambuye adzamulanga molingana ndi zimene adachita. Iwenso uchenjere naye, chifukwa iye uja adatsutsa kwa mphamvu zolalika ife. Pamene ndinkadziteteza pa mlandu wanga poyamba paja, panalibe ndi mmodzi yemwe amene anabwera kudzandithandiza. Onse anangondisiya ndekha. Mulungu awakhululukire. Koma Ambuye adakhala nane limodzi, adandilimbitsa mtima kuti ndilalike mawu onse a Uthenga Wabwino, kuti anthu a mitundu yonse awamve. Motero ndidapulumuka m'kamwa mwa mkango. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Muthenga Woyera monga adalembera Luka Woyera. Pa nthawi yomweyo
Ambuye adasankha anthu 72 nawatuma awiriawiri kuti atsogole kupita ku mudzi uliwonse ndi ku malo aliwonse kumene iye ankati apiteko. Adawuza kuti dzinthu n'zambiri koma antchito ngochepa. N'chifukwa chake pemphani mwini dzinthu kuti atume antchito kukatuta zinthuzo. Pitani tsono ndikutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Musatenge chikwama cha ndalama kapena thumba la paulendo kapenanso nsapato zapaderayi. Musayimenso kuti mupereke moni pa njira. Kunyumba kulikonse kumene mukalowe muyambe mwanena kuti mtendere ukhale m'nyumba muno. Ngati m'nyumbamo muli munthu wofuna mtendere, mtendere umene mwanenawo udzakhala pa iyeyo. Koma ngati mulibe munthu wofuna mtendere, mtendere umene mwanenawo udzabwerera kwa inu. Khalani m'nyumba yomweyo, mudye ndi kumwa zimene akupatsani, pakuti wantchito ngoyenera kulandira malipiro ake. Musamachoka kumene mwafikirako kukalowa ku nyumba zinayi. Mukalowa m'mudzi, anthu nakulandirani, mudye zimene akukonzerani. Muchiritse anthu odwala amene ali m'mudzimo, ndipo muwawuze kuti tsopano ufumu wa Mulungu wakufikirani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa ine Ambuye Yesu Kristu. Abale okondeka, lero tikupanga chaka chokondwerera Luka woyera wa mthenga. Luka sanali mmodzi mwa apostoli 10 a Yesu ayi. Luka anali munthu amene adakhalapo ndi Paulo, munthu amene adamva za moyo wa Ambuye Yesu kuchokera kwa apostoli, ndiye amene adakumana nawo. Iyeyu adalemba uthenga woyera umodzi mwa umene udalembedwa ndi anthu anayi: Mateyo, Mariko, Yohane. Iye Luka wachinayi kulemba uthenga umodzimodzi wa Yesu Khristu, koma maonedwe osiyana. Timamva Luka akunena kuti zimene ine ndikulemba sikuti nzachilendo ayi, ndulemba zinthu zoti ena adalembapo kale, koma ineyo kuchoka pa zimene ndadziwa zosiyanasiyana ndayesa kutenga kuti ndike mudongosolo lina lake losavuta kuti anthu alitsate bwinobwino. Luka ndikukhulupirira kuti anali munthu wophunzira ndithu, chifukwa kuti anali physician, amathandiza anthu matenda osiyanasiyana, tingoti anali dokotala. Iyeyo adalembanso buku la ntchito za atumwi, ndipo mmene adalembera mabuku ake zimaonetsa kuti munthuyu anali munthu amene anali ndi ndondomeko yabwino kwambiri. Amationetsa Yesu Khristu muthenga wabwino umene adalemba, kuyambira kubadwa kwake, unyamata wake. Amationetsa mmene Ambuye Yesu adagwira ntchito yake, mayesero amene adakumana nawo, zinyengo kuti zidabweranso kwa iye,
monga mmene timayesedwera. Amationetsa Ambuye Yesu akugwira ntchito yake ku Galileya, kenaka kuchoka ku Galileya akunyamuka ulendo Ambuye Yesu kumayenda kupita ku Yudeya, ku Yerusalemu, kumene anakapereka nsembe yake yapamtanda. Chimene chimandigwira mtima kwambiri ndi Luka, khumbo lofuna kuti anthu adziwe bwinobwino za Yesu Khristu. Ndayesa kulemba kuti anthu athandizike mu dongosolo limene ndayika, chimene chinali mwa Iyeyo. Tonsefe amene talandira uthenga wabwino wa Yesu Khristu timayitanidwa kuti tisangokhala tichitepo kena kake, kuti uthengawo upite kumveka ponseponse. Anthu amene sadamudziwe Yesu amudziwe, anthu azindikire uthenga wabwino wa Yesu Khristu umene anadzalalika pansi pano okhudza za ufumu wa Mulungu. Azindikire nena kuti ufumu wa Mulungu muli mphamvu zonse. Azindikire nena kuti ufumu wa Mulungu umafuna munthu aliyense, n'cholinga chonena kuti Mulungu agawane naye moyo wake. Inuyo mphatso imene muli nayo ndi mtundu wanji, ndipo muganiza nena kuti uthenga wabwino mungatogana bwanji ndi anthu ena. Sitonse amene tingathe kutenga cholembera nkulemba molongosoka bwinobwino ngati mmene adachita Luka. Sitonse amene tingathe kuyima patsogolo pa anthu ndikulalika mawu kwa anthu, kuwagwira mitima yawo. Sitonse ayi, koma mwanjira zina tingathe kulalika uthenga wabwino. Munthu ungathe kulalika uthenga wabwino ndi makhalidwe ako amene umakhalira. Anthu akamakhala ndi umaona kuti awatu ndi mawu a Mulungu oyenda chifukwa cha zochitika zanu. Mulungu angatolalikidwa ndi inuyo ponseponse chifukwa cha chifundo chimene muonetsa kwa anthu ena, chifukwa cha chilungamo chanu chimene muonetsa kwa anthu ena. Inuyo mungatokhala munthu wothandiza wina wake kuti apeze chilungamo pansi pano, nkuyamba kuona Mulungu mwa inuyo. Lero pamene tikupanga chaka cha Luka Woyera, tidzifunse kuti gawo limene ineyo ndingatenge ndi litiro. Mulungu adalitse tonse ndipo atithandize kuchita utumiki wabwino wolalika uthenga wabwino. Amen.